Dem say the Naija Bar Association, dem don say their hand no dey for the pursue of the Deputy Governor of Kogi State, Simon Achuba, by the State House of Assembly. The umbrella body of lawyers, dem talk say the pursue, e say e dey illegal and e no dey constitution because e dey against the findings of the probe panel wey be say dem raise for the state by the chief judge wey be say e clear Achuba say e carry do. The NBA for inside one statement by the National Publicity Secretary, Kunle Edun, e talk say on top the matter wey be say dey ground so, e say na serious concern and e tell the party to exercise great caution. All right, as e dey hot like this, we get our oga for inside studio. Im name na Liborous Oshoma and a legal practitioner wey be say join us. Oga, welcome. I greet you, my brother. I like this your packaging. Na Nigeria, we dey sell Nigeria. All right, you hear the matter wey be say dey ground so, yes, on top the pursue of Simon Achuba, yes, wey be say be deputy governor of Kogi State. So we get some question wey we wan ask you for here, and the number one question be say, the law wey be say dem take pursue the Simon Achuba matter comot for power, so you sure say e follow on top the Kogi State matter? E no follow at all. Because if you look impeachment for our constitution, section 188, yeah, subsection 1 all the way to subsection 10, na e spell out how dem go fit take comot governor and deputy governor for office. Say if you wan impeach deputy governor or governor, you, the House of Assembly, one fourth of the House of Assembly member, yes, go raise allegations, say the man, yes, abuse the office. And then the ones that give that notice to speaker, speaker now go now tell the chief judge. Yes. The chief judge go set up a committee of seven-member panel, yes, of people wey no dey political party, dem no dey civil service. And then that panel go now call the person, yes, wey dem dey allege all those, wey dem dey say dem say e do something. Dem call am, make him come talk him own side too. Then dem go, you wey dey allege wetin him do, you also go come talk your own side. Yes. Then the panel get, you know, 14 days to, abi 14 days, abi 1 month also, okay, to also talk whether the person commit the allegation or e no commit am. Yes. Subsection 8 for that section 188 say, if the panel talk say this allegation wey una raise, yeah, this matter wey una raise against this person, una no fit prove am, that matter dem no suppose discuss am pass there. Yeah, yeah. The House of Assembly no suppose talk about am again. Na only when the panel gree say the person truly do something, because anybody fit stand up say you commit gross misconduct, yes, because gross misconduct, dem no define am for that section. Okay, that be carry do now. Yes, say you carry do anyhow. And like dem talk now, if you do anyhow, you see anyhow. Yeah, yeah. So, and the panel go say, look, for this person to see anyhow, we gree say wetin una talk, true true, e do anyhow. But once the panel talk say e no do anyhow, yeah, that matter dem no go discuss am. But in the case of Achuba, Simon Achuba, so, yeah, the panel talk say e no do anyhow. The House of Assembly still go ahead, come still talk say whether the anyhow wey the panel like am, dem must comot am. Yeah. Na im make the man say e no gree. Na im make NBA say the way una do am so, no be so dem dey do am, no be so constitution talk am. E dey legal. But the one wey dey pain me inside the matter be say the chief judge of the state wey first refuse, say, ah, na illegality una do o, he sef come still go swear in a new person, even though under the eye of the law, the office of the deputy governor, e no dey vacant. Yes. So the Simon Achuba, under the eye of the law, na him still dey occupy that office. Yeah. But one other small problem wey I get with the Simon be say, when you and the governor don fall out, yeah, you suppose don resign tey tey, okay, so that you go also maintain your integrity. But you sit down for office, even when dem don comot him security aid, stop him salary. You know, this attitude of die for office, yeah, na dey cause all of this. Na true. So which kind legal action you feel say this governor wey be say dem don pursue now, deputy governor wey dem don pursue now, wetin you feel say e suppose do? But my problem first and foremost be say, we know we dey environment wey e be say somebody, people go sit down, yeah, dem go tear your law for your face. You go tell the other person say make e go court. You no go tell the people say wetin you do so no dey our law book. Yeah, e no follow. So e no suppose stand. We get Attorney General of the Federation wey suppose be the number one person wey dey tell government how law suppose be. That man suppose write to the state government to say, this book wey una follow so, yeah, no be so dem dey follow. Yeah. No be say you go tell the person say, go court. Okay. Because wetin dem dey tell the deputy governor now say, go court, be say somebody fit just come, koro koro eye, go steal from you. steal from you finish, himself na him go still stand say go court. Then when you know say when you go court, dem go tell you say justice here dey grind slowly. But we also forget say where e dey grind slowly, so justice wey you delay, you don deny the person. An election dey around the corner. By the time e go court, before e come back, before the court go say this thing wey dem do, dem no do am well. Time don go. The office, e don finish. Every other thing now go become school lesson. All right. And so wetin dem suppose do now, every well-meaning Nigeria, NBA no be just to issue statements. Dem suppose take step to ensure say this action e no stand. Confirm. Thank you very much, Liborous Oshoma. Dem say na who first go report for police case, na him win case. But dem don change am o. Say no be who first go report, no be him dey win case. All right, thank you very much.